jóvenes son los que aportan para un desarrollo sostenible y duradero a largo plazo, con la educación, con la salud, con todos sus derechos, con su participación activa. Son los que hacen de este país y de la comunidad internacional algo sostenible a largo plazo. Precisamente en la juventud es donde se empiezan todos los procesos, digamos, que derivarían en temas de desarrollo. Entonces, la juventud, si estamos en un plano, digamos, económico netamente, pues en este momento todo el tema del bono demográfico es la posibilidad de potenciar, digamos, oportunidades en temas de jóvenes. Todo en cada Ella. actividad que hacemos diaria De con los manera jóvenes de tal que nuestro podamos ir departamento, alentando con los la jóvenes de nuestro discusión. país, en el desarrollo continuo de la ciencia, de la tecnología, de la innovación, de la paz, de la construcción de país, de la construcción de personas. Es el desarrollo continuo para lograr un mismo objetivo, que es lo que estamos realizando. Entonces, si no enfocamos el tema de educación con juventud, no vamos a tener un desarrollo en nuestro futuro. Y es importante que los jóvenes de Colombia estemos en el desarrollo de este país en cuanto a lo que tiene que ver con paz, con educación, con cultura, con deporte. Todo se desarrolla y se evoluciona día a día. Los jóvenes tenemos energía, capacidad, ideas, chispa, destreza, habilidad. Y vemos que esos jóvenes aprovechen esas Yo creo que estrategias. los jóvenes son el motor del desarrollo del país y de cualquier territorio, ya que ellos son los que tienen la energía, tienen el ímpetu, tienen el tiempo y tienen muchos sueños por cumplir. Se relacionan en el emprendimiento y en las oportunidades laborales de los jóvenes. La juventud siempre ha sido el motor del desarrollo de todos los pueblos. Lo que pasa es que hay que encauzarla bien. Y para eso se combina la juventud con la experiencia. La juventud es el dinamismo, la juventud es la fuerza. Hay que buscarle la capacitación a ellos para que de verdad sean motor de desarrollo.